Уӕ изӕр хорз, зынаргъ ӕмбӕстӕгтӕ, телекомпани «Ир-ы» эфир информацион рауагъд афӕлгӕст къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ ахсджиагдӕр цаутимӕ зонгӕ кӕнынц нӕ уацхӕссджытӕ ӕмӕ ӕз Биазырты Стелла. 35 аз Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл республикӕйы уагъд ӕрцыд къорд ахсджиаг мадзал. Цытджын ралӕуд ӕмӕ лӕвӕрттӕ президентӕй мидхъуыддӕгты министрады сӕрмагонд нысаниӕджы къорд банысан кодта йӕ сырӕзты бон. Абхазы культурӕйы фарс балӕууын уый нысанӕн республикӕйы уагъд ӕрцыд хӕрзаудӕн концерт. Паддзахады сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан раарфӕ кодта Авдеевкӕйы ссӕрибар кӕныны сӕрыл тохты хайад чи иста, ӕппӕт уыцы ӕфсӕддонтӕ ӕмӕ бархионтӕн. Арфӕйы фыстӕджы загъдӕуы, цитата: «Авдеевка ссӕрибар кӕныны тохты уӕрӕсейаг ӕфсымӕртимӕ иумӕ тох кодтой ирон ӕфсӕддонтӕ дӕр. Фӕнды мӕ стыр бузныгы ныхӕстӕ зӕгъын ӕппӕт ӕфсӕддонтӕн сӕ хъару, хъӕбатыр ӕмӕ фидардзинады тыххӕй. Сымах ӕрвылбон дӕр сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы зонӕйы ӕвдисут ӕцӕг хъӕбатырдзинад, Ирыстон уӕ у сӕрбӕрзонд. Уӕ зӕрдыл уын лӕууын кӕнӕм, ӕвдӕсӕм февралы Уӕрӕсейы Федерацийы хъахъхъӕнады министр Сергей Шойгу Уӕрӕсейы президент Владимир Путинӕн кӕй фехъусын кодта Донецкы Адӕмон Республикӕйы горӕт Авдеевкӕйы ӕнӕхъӕнӕй Уӕрӕсейы ӕфсӕддонты хъусдарды бын кӕй ис. 15 февралы сыхӕст 35 аз Афганистаны зӕххӕй советтон ӕфсӕддонты ракондыл. Юбилейон бонмӕ нӕ республикӕйы дӕр уагъд ӕрцыдысты масштабон мадзӕлттӕ. Хуссар Ирыстонӕй ацы тугкалд хӕсты хайад райстой 160 ӕфсӕддоны. Уыдонӕй фӕстӕмӕ нӕ райгуырӕн, сӕ райгуырӕн бӕстӕмӕ нал ӕрӕздӕхтысты авдӕй. Киноконцертон зал Чермен-ы цытджын ӕмбырды рӕстӕджы уыдонӕн ссардтой сӕ рухс нӕмттӕ. Стыр экраныл ӕвдыст ӕрцыд документалон фильм, кӕцы сӕрмагондӕй ацы бонмӕ бацӕттӕ кодта паддзахадон телеуынынад. 35 азы сӕххӕст Афганистанӕй Советон ӕфсады ракондыл уый цытӕн абон киноконцертон зал Чермен-ы уагъд цыд цытджын мадзал. Ацы бон ӕрвылаз дӕр мах ӕрымысӕм уӕды уӕззау ӕмӕ трагикон цауты хайад чи иста, уыцы хӕстон интернационалисты. Паддзахадон телерадиокомпани Ир документалон фильм сарӕзта юбилейон бонмӕ ӕмӕ йӕ ӕвдыстой цытджын ӕмбырды райдианы. Афганская война, которая продолжалась с 1979 по 1989 годы, стала испытанием для советской армии, выдержать которое удалось благодаря мужеству и преданности своей родине. Президент Гаглойты Алан цытджын ӕмбырды раныхас кӕнгӕйӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, райгуырӕн бӕстӕйы дард афгайнаг бӕстыл нӕ хӕстонтӕ карз ӕмӕ тӕссаг уавӕрты сӕ разы ӕвӕрд хӕслӕвӕрдтӕ ӕххӕст кӕнгӕйӕ ӕвдыстой бӕрзонд профессионализм ӕмӕ хъӕбатырдзинад. Нет сомнений, что решение об оказании интернациональной помощи и направлении советского контингента в Афганистан всесторонне и тщательно продумывалось и взвешивалось руководством страны, исходя из государственных интересов. А советские войны, сражаясь в Афганистане, противостояли силам международного терроризма. Безотносительно от политической составляющей, десятки и сотни тысяч направленных в Афганистан советских людей, военнослужащих и гражданских, медицинских работников, учителей, строителей, технических специалистов на протяжении всего времени своей миссии в труднейших условиях с честью выполняли гражданский и воинский долг. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты рӕстӕгӕй фӕстӕмӕ Афганистаны хӕстон архайдтыты советон ӕфсадыл ӕрцыд бирӕ уды зиӕнттӕ. Фӕмард 14 000 салдатӕй фылдӕр, 6000 адӕймаджы та амардысты хӕсты райсгӕ цӕфтӕ ӕмӕ низты фӕстиуӕгӕн. Ацы трагеди нӕ ахызт нӕ республикӕйы иувӕрсты дӕр. Хистӕр ӕфсымӕртӕ фӕллад уыдысты бынтон ӕвзонг лӕппутӕ. Ӕмӕ ӕвзонг лӕппу уӕвгӕйӕ, ӕндӕр бӕстӕйы ныууагътой хӕстон ирон лӕджы ном. Равдыстой хъайтардзинад ӕмӕ сӕ кӕстӕр фӕлтӕртӕн фенын кодтой, хӕстон лӕг йӕхи куыд хъуамӕ дара. Стыр бузныг ма уын иу хатт дӕр, нӕнизимӕ нын нӕма стут, ӕмӕ мах дӕр алы хатт дӕр уӕ фарсмӕ лӕуджыстӕм. Республикӕ Хуссар Ирыстоны уӕлдӕр паддзахадон хорзӕх Уацамонгӕйы орденӕй сӕ амӕлӕты фӕстӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Дзабиты Геннадий ӕмӕ Уалыты Витали. За мужество и героизм, проявленный при защите Отечества, Наградить орденом Ватсамунга Джабиева Геннадия Георгиевича посмертно. За мужество и героизм, проявленные при защите Отечества, наградить орденом Ватсамунга Валиева Виталия Владимировича посмертно. Хӕстон архайдтыты рӕстӕджы равдисгӕ хъӕбатырдзинады тыххӕй афгайнаг хӕсты цалдӕр хӕстонтӕн саккаг кодтой Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдантӕ. Абон сценӕйы бирӕ арфӕйы ныхӕстӕ райхъуыст се мбӕстагон ӕмӕ интернационалон хӕс кадимӕ чи сӕххӕст кодта, уыдон номыл. Уыдон равдыстой Фыдыбӕстӕйӕн удуӕлдай лӕггад кӕныны цӕвиттон, банысан кодта Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы Федерацийы Уӕлвӕткон ӕмӕ хӕсбарджын минӕвар Марат Кулахметов. Около 10 лет советские войска выполняли свою задачу национальную там, вдалеке, за речкой. И с того момента всех мы этих парней назовем одним емким словом – афганец. Потому что, когда мы говорим «афганец», у нас создается четкое понятие. Человек, который прошел многое, он почувствовал лично на себе то, что не, до, не, достоял, не, не досужились получить другие, что не почувствовали другие. Хуссар Ирыстоны хӕстон интернационалисттӕ иу кӕны Афганистаны ветеранты цӕдис, уый арӕзт ӕрцыд 1995 азы. Афгайнаг хӕсты ветерантӕ активон хайад истой Хуссар Ирыстоны сӕрибардзинад ӕмӕ хӕдбардзинады сӕрыл тохты дӕр. Ацы хӕсты хайадисджытӕй бирӕтӕ абон дӕр фӕллой кӕнынц алыхуызон профессионалон къабӕзты, райгуырӕн бӕстӕйы раз сӕ хӕстӕ дарддӕр дӕр ӕххӕст кӕнгӕ. Сегодня с афганцев, с подвигов афганцев, с подвигов наших героев Великой Отечественной войны берут пример и наши младшие поколения. Ведя битву с фашизмом на Украине, хочу отметить, что от нас на Украине воюют более тысяч солдат, показывая чудеса храбрости, героизма, верности воинскому долгу. И мы должны гордиться ими, и мы гордимся ими. Дорогие ветераны, еще раз поздравляю вас с днем вывода советских войск из Афганистана, с окончанием войны в Афганистане. И дай нам Бог, чтобы очень скоро закончилась и война на Украине, победой, конечно же, наших бойцов. Советон ӕфсӕдтӕ Афганистаны территорийӕ ракӕныны боныл 35 азы сӕххӕсты сӕраппонд цытджын ӕмбырд дарддӕр кодта бӕрӕгбонон концертӕй. Афгайнаг хӕст стыр фӕд ныууагъта адӕмы зӕрдӕты. Дӕс азмӕ бирӕ уды зиӕнттӕ рхаста ӕмӕ нымад цӕуы иуыл карздӕр ӕмӕ тугкалдӕр хӕстытӕй сӕ иуыл. Традицимӕ гӕсгӕ дидинтӕ ӕмӕ веноктӕ ӕвӕрд ӕрцыдысты ӕфсӕддонтӕ-интернационалистты цырты раз. Цытджын церемонийы хайад райстой президент Гаглойты Алан, хицауады ӕмӕ парламенты уӕнгтӕ, афтӕ ма ӕхсӕнады минӕвӕрттӕ. Ивгъуыд къуыри 32 азы сыхӕст милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды сырӕзтыл. Ацы ахсджиаг ӕфсӕддон структурӕйы сырӕзты истори ӕнгом баст у ирон адӕмы хӕдбар ӕмӕ сӕрибардзинадыл тохимӕ. Къорды ӕфсӕддонтӕ стыр хайбавӕрд бахастой паддзахады цымыдистӕ бахъахъхъӕнынмӕ. Уыцы бон милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды бӕстыхайы кӕрты уагъд ӕрцыд цытджын ралӕуд. Арфӕйы ныхӕстӕ сын загъта нӕ республикӕйы уӕлдӕр командӕгӕнӕг Гаглойты Алан. Афтӕ ма къорды хисӕрмагонд скондӕн радта дыууӕ машинӕйы дӕгъӕлтӕ, кӕдон Хуссар Ирыстонӕн балӕвар кодта Цӕцӕны республикӕйы къухдариӕгад. Паддзахады сӕргълӕууӕг бацыд милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы сӕрмагонд сконды цытджын ӕмбырдмӕ. Уый уагъд цыд къорды бӕстыхайы размӕ. Гаглойты Алан арфӕйы банысан кодта Республикӕ Хуссар Ирыстоны ӕдасдзинад ӕмӕ барадон фӕтк сифтонг кӕныны милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджыты егъау нысаниуӕджы тыххӕй. Ваша роль в обеспечении безопасности и порядка в Республике Южная Осетия неоценима. И вы по праву заслужили звание одного из самых боеспособных подразделений. ОМОН создавался в тяжелое для Южной Осетии время, когда молодым ребятам приходилось не только защищать своих граждан от внешнего врага, но и обеспечивать порядок и сохранять спокойствие внутри республики. И вы с честью и достоинством справились с этими нелегкими задачами. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд арӕзт цыд Хуссар Ирыстоны уӕззау рӕстӕджыты. Уӕд ӕвзонг лӕппуты хъуыд ӕмбӕстӕгты ӕрмӕст ӕддагон знагӕй бахъахъхъӕнын нӕ, фӕлӕ ма республикӕйы мидӕг фӕтк ӕмӕ сабырдзинад бахъахъхъӕнын дӕр. Примеры отваги и героические поступки, которые сотрудники ОМОН проявили в ходе отражения грузинской агрессии в августе 2008 года, навсегда останутся в истории Осетии. Светлая память всем тем, кто не дожил до судьбоносного для республики дня признания ее независимости. В этой победе их безусловная и неоспоримая заслуга. Уӕлдай бузныджы ныхӕстӕ Гаглойты Алан загъта милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы сконды ветерантӕн. Уыдон дӕлхӕйтты ӕрӕвӕрдтой традицитӕ ӕмӕ дарддӕр дӕр сӕ хайбавӕрд хӕссынц кусджыты ӕвзонг фӕлтӕры хъомыладмӕ. Опыт, которым вы делитесь, по-настоящему бесценен. Уверен, что вы и впредь будете доблестно служить Родине, с честью и достоинством выполнять стоящие перед вами задачи. Гаглойты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, республикӕйы къухдариуӕгад алыварсон ӕххуыс кӕндзӕн сӕрмагонд дӕлхайӕн. Нӕ зынаргъ ӕфсымӕртӕ, фыццаджыдӕр мӕ фӕнды зӕгъын бузныгы ныхӕстӕ уӕ куысты тыххӕй, уӕ фыдӕбоны тыххӕй. Абоны онг дӕр цы сарӕзтат, ӕппӕты уӕззаудӕр рӕстӕджытӕ куы уыдис нӕ райгуырӕн бӕстӕйы, уый тыххӕй. Абон уӕ бӕрӕгбон у. Бирӕ лӕппутӕ сӕ уд радтой бынтон ӕвзонг лӕппуйы онг. Цӕмӕй абон сыгъдӕг арвы бын сабырдзинады кӕрӕдзи размӕ лӕууӕм, кӕрӕдзийӕн арфӕ кӕнӕм, ӕмӕ мӕ тынг фӕндид фыццаг командир Гӕззаты Вадим Герсаны фырт сӕ хъуыды, сӕ ахасты мӕ сыгъдау ныууагъта, ашы тыхджын подразделение хӕвсы хъуыдыйӕ макуы ахизӕд. Фидар нын ут, нӕ фыдбылыз нын ут. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды хӕстонтӕн раарфӕ кодта мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Уый арфӕйы ныхӕстӕ загъта алкӕмӕн дӕр бӕрӕгбоны цытӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕ сӕ уӕззау куыстыл ӕнувыддзинад ӕвдисгӕ ӕрвылбон дӕр сӕ хайбавӕрд хӕссынц фыдракӕндты ныхмӕ тох кӕныны хъуыддагмӕ. Героический подвиг сотрудников ОМОН, отдавших жизнь в борьбе за свободу и независимость нашей республики, навсегда останется в нашей памяти. Мы склоняем головы перед их мужеством и стойкостью. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ иу уысм ӕмырӕй алӕууынӕй ссардтой милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды кусджытӕй гуырдзиаг хӕстон агрессийы рӕстӕджы чи фӕмард, уыдоны рухс нӕмттӕ. Президенты барамындӕй Республикӕ Хуссар Ирыстоны барадхъахъхъӕнӕгты органты сгуыхт кусӕгы кадджын ном лӕвӕрд ӕрцыд мидхъуыддӕгты министрады милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорды моторизацигонд ротӕйы командир Цхуырбаты Роландӕн. Хуссар Ирыстоны закъондзинад ӕмӕ барадон фӕтк сифтонг кӕнынмӕ йӕ хайбавӕрд ӕмӕ бирӕ азты дӕргъы ӕнтыстджын куысты тыххӕй. Милицийы сӕрмагонд нысаниуӕджы къорд кусӕджы хорзӕхджын ӕрцыдысты Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы майдан ӕмӕ кады грамотатӕй. Мадзалы кӕрон сын паддзахады сӕргълӕууӕг балӕвар кодта дыууӕ УАЗ Патриот машинӕйы. Абхазы Республикӕйы кӕронмӕ бахӕццӕ сты антидиверсион ӕмӕ антитеррористон стратегион ахуыртӕ. Хатт сӕ райстой Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Делегацийы сӕргълӕууӕг нӕ республикӕйы мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан, кӕцы стыр аргъ скодта ахуыртӕн ӕмӕ банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм мадзӕлттӕ хорзырдӕм ӕндавынц кусджыты цӕттӕдзинад ӕмӕ фӕлтӕрддзинадыл. Ахуырты фӕлгӕтты ма уагъд ӕрцыд Абхазы мидхъуыддӕгты министримӕ фембӕлд. Цӕуыл ӕрныхас кодтой, уый нӕ дарддӕры ӕрмӕджы. Дӕсӕм февралы Республикӕ Абхазы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад Рицайы цады ауагътой антитеррористон ахуыртӕ. Ахуырты хайад райстой фӕндзай адӕймаджы онг. Архайдта сӕ аварион ирвӕзынгӕнӕг техникӕ. Уыцы нымӕцы Баирдӕм, Къатъер, тагъд ӕххуысы машинӕ. Ахуырты ма хайад райстой Абхаз, Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны тыхон структурӕты минӕвӕрттӕ. Хуссар Ирыстоны делегацийы сӕргълӕууӕг мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан. Фыццӕгӕм мартӕй ӕвдӕм мартмӕ центр кӕсы Сочийы территорийыл, Уӕрӕсейы территорийыл Сириус. Уым уагъд сауджын ӕппӕтдунеон фестивал. Уымӕ гӕсгӕ сӕ министр Роберт Виталийы фырт йӕ куысты уагмӕ гӕсгӕ бафӕндыд, цӕмӕй ауаза гарзджын тыхты. Учениты. Мах ма дӕр бахатыд, цӕмӕй хайад райсӕм уыцы районы озеро Рица кӕм ис, уым йӕ тӕккӕ бынмӕ иннӕрдыгӕй Уӕрӕсейы территорийыл ис аусы центр Сирий. Ахуыртӕн скодтой ӕвӕрццаг аргъ. Ахӕм вазыгджын ӕрдзон уавӕрты къухты бафтыд стыр куыст бакӕнын. Фыццаг рады дӕлхӕйтты ахуыртӕ здӕхт сты ӕнгомдзинадыл бакусын диверси ӕмӕ террористон архайдтыты ныхмӕ ӕмӕ ма мидхъуыддӕгты министрад Росгварди ӕдасдзинады федералон службӕимӕ ӕмархайд, банысан кодта Абхазы мидхъуыддӕгты министр Роберт Киут. Сегодняшним обучением можно дать только положительную оценку. Конечно же, в таких сложных природных условиях нам удалось провести эту работу. Она, конечно же, в первую очередь направлена на противодиверсионное, антитеррористическое, да, вот, действие наших подразделений, отработка слаженности подразделений, в том числе и взаимодействие с нашими российскими коллегами, как МВД России, Росгвардия, ФСБ. Сегодня впервые присутствуют на этом мероприятии коллеги наши из Южной Осетии. Так что мы общими усилиями боремся с основным противником везде, где бы он у нас не появился. Хуссар Ирыстоны мидхъуыддӕгты министр Гуыцмӕзты Алан ныхас кодта тыхон ведомствӕйы къухдариуӕггӕнӕгимӕ. Уый ацы бынаты нысан ӕрцыд ӕрӕджы. Гуыцмӕзты Алан йӕ фӕхуыдта нӕ республикӕмӕ. Стыр куыстытӕ ссыдис шы техникӕйӕ, шы адӕмы мадзӕлттӕй ма сын мӕнмӕ гӕсгӕ уайгӕ дӕр ракодта, хонгӕ дӕр ӕй фӕкодтон, цӕмӕй нӕ республикӕ дӕр ма, в частности, нӕ мидхъуыддӕгты министрады руководствоимӕ дӕр ма, гӕнӕн кӕд уӕд нӕ руководствоимӕ дӕр ӕй фӕзонгӕ кӕнӕм. Абхазы Уӕлвӕткон уавӕрты министрад Рицайы цады тактикон ахуыртӕ ауадзы ӕрвылаз дӕр. Мадзал уагъд фӕцӕуы, цӕмӕй феной ирвӕзынгӕнджытӕ ӕмӕ тыхон структурӕты кусджыты цӕттӕдзинад. Иубонон ахуырты уыдон бакуыстой террористон къорды ӕрбабырсты рӕстӕджы архайдтытыл. Операцийы рӕстӕджы тыхон ведомствӕйы кусджытӕ ӕмӕ ирвӕзынгӕнджытӕ куыстой доны ӕмӕ доны бын дӕр, фӕдӕлдӕнгонд машинӕйы адӕмы ирвӕзын кӕнгӕйӕ. Ахуыртӕ здӕхт сты кӕрӕдзийӕн сӕ фӕлтӕрддзинад бацамонынмӕ, службӕгӕнджыты бацӕттӕ кӕнын, иумиаг тренировкӕтӕ ӕмӕ ӕмбырдгӕндтӕ ауадзынимӕ, барадон фӕтк сифтонг кӕныны къабазы информацион ногдзинӕдты рӕзтимӕ. Профориентацион куыст бакӕныны нысанӕн Хӕххон-металлургон институты минӕвӕрттӕ та радон хатт ӕрцыдысты нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй абитуриенттӕн баххуыс кӕной сӕ фидӕны професси равзарын. Уыдон рауагъдонты базонгӕ кодтой уӕлдӕр ахуырадон уагдоны уавӕртимӕ, цы дӕсныйӕдтӕ у сӕ бон равзарын ӕмӕ дзы цы факультеттӕ ис. Банысан кӕнын хъӕуы уый, ӕмӕ Хӕххон-металлургон институт Цӕгат Кавказы нымад кӕй цӕуы хуыздӕртӕй сӕ иуыл. Ам уӕлдӕр ахуырад райстой нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕй бирӕтӕ, кӕдон абон ӕнтысджынӕй кусынц бӕрнон бынӕтты. Темӕ дарддӕр кӕны Кокойты Анжела. Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты ахуыргӕнджытӕ ныр дӕсӕм аз ӕрцӕуынц нӕ республикӕмӕ, цӕмӕй ӕвзонг гоймӕгтӕн баххуыс кӕной сӕ фидӕны професси равзарынӕн. Делегацийы сӕргълӕууӕг стратегион партнертимӕ ӕмӕ куыстӕй сифтонг кӕныны фӕдыл уӕлдӕр ахуырадон уагдоны проректор Гӕбӕраты Олег. Фембӕлдмӕ хуынд ӕрцыдысты иуӕндӕсӕмкъласонтӕ ӕмӕ сӕ ныййарджытӕ. Скъолаты рауагъдонтимӕ ныхасгӕнгӕ, институты минӕвӕрттӕ банысан кодтой, зӕгъгӕ сын ӕхсызгон вӕййы сӕ рӕнхъытӕм ног студенттӕ райсын ӕмӕ сын куыд профессионалтӕ, афтӕ гоймӕгтӕ суӕвын дӕр баххуыс кӕнын. Ӕз зӕгъын, что сымах кӕстӕртӕ нӕ уӕллаг скъолайы, уӕлдӕр скъолайы ис тынг ӕркаст. Ӕгас ӕркасты зын иу пример. Афтӕ ӕрхӕссыны фарон хам адӕмы фаронӕй фылдӕр Хуссарӕй махмӕ никуы фӕцӕуынц. Ӕмӕ сын ӕгас хорз скодтой, ӕгас отдельный группа строительтӕ, фыдбирӕ райстам строительтӕ. Мӕ сын отдельный группа скодтой. Мӕ сӕм отдельный ркасти. Ӕмӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй размӕ цӕуат ӕмӕ равзарут нӕ уӕллаг скъола, ӕмӕ Мухтары Бусрамы кӕстӕр. Фембӕлды рӕстӕджы уӕлдӕр ахуырадон уагдоны ахуыргӕнджытӕ ахуырдзаутӕн лӕмбынӕг радзырдтой институты цы факультеттӕ, дӕсныйӕдтӕ ӕмӕ здӕхӕнтӕ ис. Уӕлдӕр ахуырадон уагдонмӕ райсыны уагӕвӕрдтӕ ӕмӕ документтӕ бадӕттыны ӕмгъуыдты тыххӕй. Минӕвӕртты беседӕты рӕстӕджы ӕвдыст цыдысты презентацитӕ ӕмӕ видеороликтӕ. Прием документов начинается с 20 июня и для поступающих по внутренним вступительным испытаниям завершается, поступающим на бюджет, 15 июля. Для поступающих на платные места прием ведется до 15 августа. Заявление подается отдельно на бюджетные места, отдельно на платные. На очную форму обучения, очно-заочная форма обучения, это вечернее обучение, как бы, и заочную форму обучения. Документы абитуриентам можно подать в 5 образовательных организаций. В СК ГМИ можно подать на 5 специальностей либо направлений подготовки, как на бюджетные, так и платные места. Фидӕны абитуриенттӕ лӕвӕрдтой актуалон фарстытӕ. Уыдон уыдысты бюджетон бынӕтты нымӕц ӕмӕ бацӕуӕн фӕлварӕнтӕ уадзыны ӕмгъуыдтӕ ӕмӕ ӕндӕртыл. Хуссар Ирыстоны институтмӕ абитуриенттӕ бацӕудзысты куыд фӕсарӕйнаг паддзахады ӕмбӕстӕгтӕ, афтӕ, ӕмӕ сын уыдзӕн чысыл льготӕтӕ, банысан кодтой Ахуырад ӕмӕ зонады министрады. В горно-металлургическом институте им дадут возможность жить в общежитии как иностранным гражданам. В Министерстве образования и науки принимается заявление всех желающих поступить в горно-металлургический институт. Формируются списки для того, чтобы понять, какое количество выпускников желает обучаться в данном вузе. Хайадисджытӕ иууылдӕр райстой информацион ӕрмӕджытӕ. Фембӕлды кӕрон рауагъдонтӕн загътой Цӕгат Кавказы хуыздӕр институттӕй иумӕ ӕнтыстджынӕй фӕлварӕнтӕ раттыны фӕндиӕгтӕ. Классикон музыкӕйы рӕсугъддзинад та радон хатт равдыста адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд». Уыдон ивгъуыд къуыри ауагътой стыр хӕрзаудӕн концерт Абхазы нывты националон галереяйы фарс балӕууыны нысанӕн, цыран зынгсирвӕзты фӕстиуӕгӕн басыгъдысты 4000 экземплярӕй фылдӕр. Паддзахадон драмон театры сценӕйы хъуыстысты куыд ирон, афтӕ уӕрӕсейаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композицитӕ. Концерты уыд нӕ уацхӕссӕг Плиты Яна. Классикон музыкӕ уарзджытӕм ӕрхаудта Хуссар Ирыстоны сгуыхт артисткӕ Уалыты Нинӕйы сӕргълӕудӕй адӕмон инструментты паддзахадон оркестр «Айзӕлд-ы концертмӕ бакӕсыны амонд. Паддзахадон драмон театры сценӕйыл хӕст ӕрцыдысты ирон, уырыссаг ӕмӕ фӕсарӕйнаг композиторты иууыл алыгъуызондӕр уацмыстӕ. Сӕ ралӕудтытӕй изӕр барӕсугъд кодтой солон номыртӕ. Цалдӕр дзы сӕххӕст кодта Джыккайты Алёнӕ. Зынгӕ дунеон композицитӕ хъуыстысты ӕндӕрхуызонӕй нырыккон интерпретацийы. Адӕмон инструментты паддзахадон оркестр у ирддӕр цӕвиттон ирон адӕмон зарӕджы парахат кӕнынӕн. Ансамблы репертуары ис дыууын композицийӕ фылдӕр. Концертон программӕйы хайад райстой ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын ӕххӕстгӕнджытӕ Къӕбулты Алена, Сиукъаты Иринӕ ӕмӕ Плиты Олег. Уыдон сӕ зарджытӕ цӕттӕ кодтой бирӕ рӕстӕджы. Уымӕй дарддӕр паддзахадон оркестры сконды ралӕууыдысты фыццаг хатт. В составе оркестра я буквально сегодня, сегодня день, вот ровно день. Исполнили мы, вот с Анной исполнили песню «Снежинка», и сольно исполнил песню «Катай». И все вместе втроем с Ириной мы исполнили, с Ириной и Анной мы исполнили песню «Аллилуйя». Хӕрзаудӕн концертӕй райсгӕ ӕппӕт фӕрӕзтӕ дӕр ӕрвыст ӕрцӕудзысты Абхазы Республикӕйы культурӕйӕн баххуыс кӕнынӕн. Ахӕм уыдысты къуыри дӕргъы ӕрцӕугӕ цаутӕ хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.